esnan aki presente, mi ta kere na nomber tambe di tur esnan ku lo bai karga e proyekto aki, ami i mi mes i mi logronan ta kontentu di mira ya kaba un kantidat di hoben presente pa nos por lansa e proyekto aki. Ami nomber ta Glenn Thomas, un orguyo pa den e tipo di kosnan aki mi ta esun ku ta guia pasobra hopi bia nos ta mira bosanan chikitu lanta i despues mira bosan grandi, anto hopi great pa nos por flashback kon bosan ta ta. Bueno, e grabashonnan ku ta bai tin awe ta keda wardá pa ora e proyekto aki i mi tin hopi sigur ku e lo ta un éksito. Mi ta ripití, mi ta hopi sigur ku e ta bai ta un éksito. Anto ora ku nos por flashback mira kon awe ku nos ta pará na dos di sèptèmber kos ofisialmente a kuminsá i despues ora ku nos yega bèk aki un par di dos, tres aña, kisas un aña. Si na Hulanda ya e tin kuater aña ta bai, aki nos ta bai kuminsá realmente ku entusiasmo grandi di parti di gobièrnu di Kòrsou, di parti di e téknikonan i di parti di e organisadónan, di parti di nos tur di prensa tambe. Nos ta hopi contento cu e proyecto aki y laga nos ban p'e. Definitivamente. E prome persona cu ta beba palabra mirando cu nos tin scol hunto cu nos, Minister di Enseñansa, Sra. Airinde, ta beba palabra en conexion cu e proyecto aki, Ami y mi mes y mi logronan. Con yama e proyecto? Ami y mi mes. Ah, bastante bisa inconvincente. Bisa e kos konvinsente, Ami i mi mes i mi logronan. Ami i mi mes i mi logronan. Minister. Danki, señor Thomas. Felis meinta na tur tékniko, tur presente, Minister di Hustisia, tur mucha di skol. Señor Gijsbertha tambe. Danki pa e invitashon pa ta aki awe presente pa e proyekto asina speshal. Mi tende nòmber, kon mi pone nòmber ta? Nan bisa mi pero mi no ta sigur ku lokual mi a tende. Kon nòmber di e proyekto ta? Ami mi mes i mi logronan. Nan pone riba papel pa ami no lubidá e nòmber. Ami mi mes i mi logronan. Kon bin nos ta aki? Kon Minister di Hustisia ku Minister di Enseñansa i kua organisashon mas? Santa Maria Pirates. E inisiativa a kuminsá na Santa Maria Pirates i nos ta kontentu huntu ku Ministerio di Hustisia, Ministerio di Enseñansa a join pa nos ta bira tres entidat pa en bèrdat bai engrandesé e lokual ku nos hóbennan aki presente i sigur den futuro mas hóben lo bai logra, segun señor Thomas tambe bisa. Aki un aña nos tin ku bai evaluá kon e logro lo ta i nos ta sigur ku lo ta bon te ora nos a yega nos a mira e karanan ku lo e ta bon. Nos sa ku nos hóbennan por hopi den futuro. Nos ta sigur pasobra nos a traha hopi hopi aña i nos tin sigur ku e proyekto aki lo ta eksitoso pasobra nos hóbennan a disidí i hasi algun kos mas bon asina. Pasobra nos sa ku nos hóbennan ta hasi hopi kos bon i nos sa ku nan tin talento pa logra hopi mas ainda. Nos no tin ku bisa di tantu hóben den nos komunidat ku ta bai den eksterior, un pais ku ta un punta di un planeta riba mundu, pa logra asina tantu i awor aki nos tin ku mustra ku nos por logra mas ku e proyekto ku yama Ami Mes i Mi Logronan. Ki e énfasis ta? Kiko e meta ta? I por ta e por mustra ku nos ta pone atenshon na mi mes so, mi mes i mi logronan i e por mustra ku bo ta bira un hende egoista. E palabranan por zona sini, pero mi ke pone énfasis un bisi ki mi te lesa un par di punto kon te traha riba kada un hoben. Apesar ku e ta ku enfoke riba deporte, e no ta bai traha riba deporte so di kada un persona. Un hende por hasi uso di deporte pa logra hopi kos den su bida. E proyekto ki tambe ta siña nos pa logra hopi den bo bida. Ami mes di pone atenshon na ami, pasobra si bo no konosé ami, niun otro hende lo no konosé. Bo tin ku siña konosé ami promé. Hopi bon, mi mes a seta. Ora bo sa ku bo ta yega na bo logronan. Anto esei ta lokual e ekipo, e tim ku lo bai enkargá su mes ku guia e hóbennan despues di oranan di skol tambe, e hóbennan di Juan Pablo Duarte, ta p'esei nos ta aki tambe pasobra nos lo tin mas proyekto huntu ku Ministerio di Hustisia i nos ta di opinion huntu ku Minister di Hustisia ku si nos no uni forsa i demostrá na komunidat di Kòrsou ku nos ta traha huntu, ken tin ku hasi e trabou nan? Nos tin ku mustra na ministernan ku tin ku traha huntu i nos ta hasiendo mas proyekto asini den koperashon ku otro ministernan. Esaki ku entidat di deporte di Santa Maria Pirates nos ta mustra un otro mas logro pa traha huntu i hasié pa bienestar di e grupo di hóbennan aki di Skol Juan Pablo Duarte, pero tambe pa hóbennan di Kòrsou pasobra lo tin mas, keda pendiente lo tin mas. Kita e puntonan, mi ta e wak nan un pa un pa mi no lubidá niun. Lo tin kuater tim di 35 mucha pa inisiá ku e proyekto di ku lo bai traha huntu despues di ora di skol. Anto lo keda huntu pa hasi hopi pasobra nos sa ku ta tin un proyekto andando asina den pasado, señor Frank Curiel ku por konta nos hopi mas di esei. Pasobra nan hasi mi huiswerk, mi investigá. I mi sa ku tin logronan den pasado pa nos no hasi manera ta awor numa tipo di proyektonan ei. Okey, pero nos sa di éksito, ta p'esei esaki sigur atrabes di e éksito di Hulanda di kuater aña i nos éksito di Kòrsou a uni pa duna e sous di Kòrsou pa nos sa sigur ku e hóbennan aki lo logra no den skol so, pero den nan bida. Esei ta e meta. Lo duna nan e puntonan, e partinan fuerte pa traha riba pa nan mes bida bai dilanti i tambe bida di esnan rond di nan, paso tur lokual bo traha riba tin influensha di e hendenan rond ku ta rondona bo. I mas lihé ku bo ta kere, lo bo ripará ku hendenan ta bisa ku bo a kambia. Anto bo mes lo no mira e kambio. Ta mesun kos ku nos hóbennan ki despues di hopi aña bo topa un famia, un tanchi, un tio òf un hende nan ta bisa bo, Mira kon bo bira grandi! Bo ta wak bo mes tur dia den spil, bo ripará ku bo bira grandi, bo a krese den kurpa. Awor esaki ta kresementu tambe, pero ku lo bo no mira esei bo mes. Ta esnan ku ta anda ku bo lo ripará e kambio. Pero sigui dilanti ku e guia di esnan den proyekto i nan lo siña bo kon pa traha, kon pa yega na sobresalí i kon pa bo tin ku deal ku viktoria tambe. So e no ta outomátikamente. So tin bia kos ta si bo subi bo kabes i bo ta bira arogante pasobra segun bo ta bo ta bon. Anto e ora ei bo ta bai nèt e direkshon robes. Nos kon deal ku viktoria, pero tambe kon deal kuné ora bo pèrdè. Kon bo tin ku hasi ora bo pèrdè un wega? Pasobra via e deporte bo ta siña e partinan ei. Nos no ta bai hasié via papia manera nos ta hasiendo awor aki. Ta bai hasi huntu. Kon hasi sakrifisio pa logra mehoransa den loke bo ke hasi i loke bo ke logra? Kon yega na kolegialidat? Kon traha huntu? Kon traha den ekipo? Minister Adnan mes tin disié nos. Kon traha huntu pa yu logra meta den bo bida? Kiko ta traha den un ekipo? Kon trabou di un ekipo ta? Tur esei lo ta parti di e proyekto ki. Mas punto ku nos tin, ku ta importante pa bo sa ku gana no ta tur kos, sino ta importante pa desaroyá e abilidat di por rekreá positivamente i disfrutá di loke bo mente, bo parti físiko, kurpa i bo parti spiritual por den hasi den bo bida. Esaki ta duna e hóben satisfakshon profundo di alma, mente i kurason ku ami no por splika bo awor aki pa te ora bo eksperensh'é lo bo sa kiko mi ta papiando awor aki. E proyekto Kon Ami i Mi Mes ta definí i disidí riba bo logronan pa kreando un forsa importante pa resistí puntonan hopi importante pa nos ke pa bo pone hopi atenshon. Awe meinta mes mi tabata tende resa. Drechando pa bai trabou mainta trempan, algu promé ku seis or, tende kon un hóben a haña su mes den problema te ku el a mata su kurpa. Nos sa ku forsanan rondó di nos hóbennan ta hinka nan den direkshon robes. E proyekto kei aki pa fortifiká bo. Pasobra mesun kos ku tin hende positivo pa yuda bo bai dilanti, a lastimamente tin hende rondó di tur hende den mundu i sigur den mundu di hóbennan i mi ta yama nan tambe e hendenan digital. Por ta nos un tende e ekspreshon ei un bia ainda. E hendenan digital esnan ku ta drenta via bo telefon, via bo iPod, iPad i tur otro kos di internet, nan ta drenta nan ta yega serka bo. I un hóben di diesdos aña a mata su kurpa pa motibu di hende digital ku el a topa. Nunka su bida tin topa personalmente. El a destrosá su bida asina tantu, e no ta por mas i úniko salida el a mira ta pa mata su mes. Dus nos ta bai haña puntonan fuerte pa kon dil hendenan negativo ei ku lo por yega riba mi kaminda. Kon pa atendé ku koleganan paso e mucha tabata asina tantu dominá ku su muchanan di skol mes el a disidí ke no ta bai skol mas. Asina fuerte esun hende digital ei ku nan niun no tabata konosé a dirigí su bida e no ta tin salida mas. E no por ni sali bai hasi nada pa kumpra algu den kaya di su bario. Anto e ta hopi hopi lástima ku hende ku nunka bo bida bo no topa por bruma bo bida asina tantu. Dus pone hopi atenshon na e parti aki paso. E preshon di bo muchanan di skol mes riba bo tambe por hasi influensha, positivo i negativo. Pone atenshon na e pidanan positivo, pero sea ta alerta pa esnan negativo. No laga tipo di preshonnan ei destrosá bo bida. P'esei tin adulto ku sa di esakinan i lo t'ei pa yuda bo. Anto ora tin aktividatnan positivo, Esaki ta duna bo protekshon tambe. Duna bo chèns pa no kai den e tipo di tentashonnan pa hasi kosnan straño. For e hende digital ta mustra e rukuné ku nada no ta pasa si bo hasi tal i tal. Manera el hasié, el a brua tur su bida i mand'é rònt mundu, lokual e mucha a hasi. E proyekto lo a yuda bo hasi bon uso di bo tempu liber den kompania di bo koleganan di skol i amigunan i pasa e mensahe pa otro mucha rònt di bo. Lo tin interkambio ku bo famianan tambe, bo amigunan i rumannan di un sírkulo familiar lo tin aktividat tambe pa e grupo di hóbennan. Kòrda pasa e mensahe di bo eksperensha pa otro hóbennan. Nos ta kontentu ku e aliansa di e dos ministerionan ku e inisiativa di Santa Maria Pirates pa yega na e proyekto aki. I nos ke bisa komo mama, mayor, edukador i komo minister na nòmber di gobièrnu di Kòrsou i di pueblo nos ke bisa lo siguiente, E empeño di e tres entidatnan aki ta pa yuda kada hóben den e proyekto aki i esnan ku lo bai drenta den futuro pa pone enfoke su bida riba ami, mi mes i mi logronan positivo. Hopi éxito na tur envolví den e proyekto aki. Danki na nos Minister di Enseñansa, Kultura i Deporte, señora Aileen Dick. Mi kere yama dilanti, naturalmente nos tin hóbennan di Juan Pablo Duarte, e direktor e kabes di skol, señor Yanga, ku tambe ta bay hiba palabra. Minister Navarro, señor Minister Dick, bon presentenan bon dia. A pidi mi pa mi duna un palabra, ku mucho gusto lo mi ke hasié, pero mi ta bai repetí. Mi tin ku bisa ku riba un dia onverwacht den kantor sinta algun hende a yega serka mi entrená un delegashon di Hulanda. Anto mesora nan a kuminsá papia ku mi i nan a presentá mi e proyekto ku awe nos ta inisiá. Nan a pinta e proyekto asina bunita pa mi ku mi di hepa. Sin ku mi mèldu skolbestuur, mi a bisa nan, Si, bosan konta ku mi. Despues mi a bai serka skolbestuur, mi a splika nan ku kiko nos ta bezig kuné. Entonces, nos skol su trabou, su parti den tur esaki ta pa zòrg pa e muchanan por inskribí nan mes pa nan por partisipá na esaki. Anto mi mester bisa dikon nos ta kontentu ku esei. Nas dunamentu di lès tur dia na skol, bo ta haña e muchanan ku tin falta di sierto, laga nos bisa, partinan ku nan tin ku traha kuné òf riba dje pa yuda den nan formashon i ku konsekuensia ku esei ku nan resultado na skol lo ta muchu mas mihó. Esei enkele tabata e motibu prinsipal dikon ami na mes momentu a bisa, Hey, si mi haña un yudansa di afó nas tur e otro yudansanan ku mi ta haña pa ku mi alumnonan, graag nos lo ke duna esei. Nos di parti skol ta para habrí pa e proyekto, nos ta por konta ku nos tur momentu, anto mi ta deseá tantu e alumnonan komo e dirigentenan éksito i pabien ku esaki. Felis dia. Masha danki señor Janga. I n'e momentonan aki nos kier a pidi nos minister di Husticia, señor Navarro, kende basicamente papiando di prevencion y cuido, ami mi mes y mi logronan, henter e proyecto aki mi ta kere di un bon palabra pa nos tur awe meinta. Señor Navarro. Masha danki, señor Thomas. Ami, mi mes y mi logronan. Eigenlijk, mi no tin nodi papia masha mas, pasobra kasi tur kos wòrdu bisá dor di mi kolega kaba. Kolega, bon dia. Presentenan tur, bon dia. Señor Kenneth Gijsbertha, un felis dia pa tur hende presente. Muchanan, kontentu di mira bosnan akinan. Bosnan di Juan Pablo Duarte Skol, skol di mi bario. Banda bosnan mi ta biba, biba Buena Vista aki. I ta kasualidat ku ta e skol di ke wòrdu skohe. Puru kasualidat. E proyekto aki ta un proyekto ku básikamente ta mustra kon konhuntamente na Kòrsou aki nos por traha den kuadro di prevenshon. Komo Minister di Hustisia konstantemente mi ta yami natural ku esnan ku ya a derayá sali for di e kaminda bon ku e kaminda robes, anto mi tin di bai atendé ku nan, si no ta den KOK, ta na prizòn. Despues ku nan sali, mi sa atendé ku nan den jeugdreclassering. I nos a realisá ku simplemente nos no por sigui asina aki. Den un di mi biahanan aña pasá na Hulanda ku mi kolega Minister Opstelten, nos a papia riba asuntu aki. Anto el a sera mi konosí un delegashon ku mi kier a yama bon bini na Kòrsou tambe, un delegashon sintá akinan ku na kabesa Jong Lesel. E proyekto ku tin un par di aña kaba ta kana na Hulanda, anto ku ta un proyekto ku sin mas lo ta bon pa Kòrsou tambe pasobra lo demostrá su efektividat. Nos tin akinan un role model, Legito, Riley Legito. Un nòmber ku no ta deskonosí pa bosnan. E nòmber di bosnan mester a tende. Kisas e kara bosnan a konosé. Ken si ta aki? Un parti di e proyekto Rolando ya ku ta eksitoso. Awor, naturalmente, tur hende ta puntra nan mes, kiko e proyekto ta enserá? Esei awor a spliká dor nos minister kaba den palabranan kla. E ta enserá en todo kaso ku bosnan ku a wòrdu skohé pa partisipá ta bai haña sierto abilidatnan, sierto formashon pa bosnan por sigui kuné den bida. Nos Minister di Enseñansa splika kaba ku den bida bo ta haña bo tin di enfrentá derota, bo ta haña bo ku éksito, bo mester sa ku bo ta atendé ku tur e dosnan i bosnan, na edat ku bosnan tin awor aki, bosnan mester kuminsá fo'i di awor aki siña eseinan. Ami, mi mes i mi logro. Bosnan tin hopi logro bosnan dilanti. Nos hubentut na Kòrsou. a demostrá kuantu talento nan tin den diferente área. Anto un no ta por nada tampoko a skohe Santa Maria Pirates ku na kabes señor Kenneth Gijsbert. No solamente ta un klub hopi bon organisá, pero señor Gijsbert a mustra ku e por dirigí bon. E tabata un bon gezaghebber interino, esei sin mas. E tabata un persona ku tabata un bon minister tempu e tabata den politica. Anto el a demostrá kon atendé den deporte, pone un klub bon organisá riba pia. Ta p'esei a skohe Santa Maria Pirates pasobra e pilot project aki mester ta un éksito. Nos mester start e bon, sigui kané bon i sa ora bo plama rònt Kòrsou. Ta un proyekto ku den e tres partidonan ku ta kla awor aki ku ta Santa Maria Pirates, Ministerio di Ministerio di Enseñansa, Ministerio di Hustisia, nos lo bai hib'é a kabo un final felis. Anto nos lo sigui kuné tambe. Pasobra esnan ku ta kere, esnan ku ta kere ku ta djis un pilot project den un aña anto despues ta kla, no. E ta algu ku nos mester sigui kuné strukturalmente. Pasobra e ta basta awor, no ta konta solamente pa e kriminalnan ku nos mester para, e ta basta awor ta konta tambe pa nos stòp di penta nos hubentut afó. I ta p'esei nos a kuminsá proyekto aki. Mi kier a gradisí tur esnan envolví pasobra mi sa ku pa mucha no ta bon pa skucha muchu largu, pasobra no ta fèrfelá nan mes. Mi kier a gradisí bosnan pa bosnan atenshon. Deseá bosnan tur un dia felis. Anto ku e palabranan aki mi ta bisa ku e proyekto aki ta habrí. Adelante. Danki Minister Navarro y cu e declaracionnan aki tambe mi ta kere anunciando cu e proyecto ta habri. Nos kier a desea exito principalmente pasobra awor e cos ta bay den field na e cuerpo tecnico encabeza pa Ramiro Valentin y mescos tambe tur e otronan esnan cu tin cu bay acerca scolnan despues Nicolina y claro esnan cu tin e bista riba bosan djariba pasobra manera nos tur a bisa awe mainta cu e proyecto tin cu logra y e ta bira exitoso esey mas sali cune fo'i trempan pasobra mi ta kere den loke nos hobennan por keremi nos hobennan tin hopi den y pa mi ta un orguyo awe mainta pa mi ta aki presente despues cu mi mester a mira cuanto elogio nos haña den exterior siman pasa di nos hobennan pa marca historia y cada un di bosan por bay marca historia den bosan tereno den bosan area pasobra realmente nos por basta nos ke. Gobierno haci su parti, Hulanda haci su parti, tecniconan ta aki, awor ta bosnan. Bosnan tin cu ta e resultado, pasobra bosnan cada un por. Ok? Nan ta pidi un groepsfoto, esey si ta bay den tera, ata esey si ta bay den solo. Asina mes. Bon dia presentenan, mi nomber ta Ramiro Valentina, mi ta coordinador di e trainernan pa e proyecto aki. Nos a un privilegio di tin e proyecto aki na Kòrsou, pasobra na Hulanda mas atrás e proyecto y no mira cu el a duna resultado. Ta p'esei mi ta hopi contento cu Kòrsou a haña e posibilidad aki di tin e proyecto aki na Kòrsou. Danki. Bon dia, mi nomber ta Quincy Martina. Mi tambe ta hopi contento cu e proyecto aki. E ta un cos, semper cos pa hoben ta positivo. Mi ta wele pa duna man kuné pasobra mi gusta mira hopi nan bai dilanti. Nos ta tin hopi fruta, hopi talento, hopi éksito ku sa mes no sa dje. Enton ora bo bai ku esnan asin bo ta sa, bo ta konosé bo mes mas mihó, sa kiko bo por mas mihó tambe. P'esei mi ta kere, mi tin fe sigur ku lo bai ta un éksito sigur sigur. Bon, danki. Bon dia, bon dia tur presente. Mi nomber ta Quincy Ascension. Ami wòrdu eskohé komo un di e téknikonan pa e e tremendo improvisa. E ta un gesto pa Kòrsou di Hulanda, anto ke improvisa ta ku mi ta ami lo a deseá pa diesinku aña pasá ora mi ta den bosan sapato mi tin bosan edat. ku tin un proyekto asina aki. I bin boso tin un oportunidat di oro, anto tin oportunidat den bida ku boso no keda tene ku dos man, pasobra boso no ta haña nan mas. Esei mi ta pidi boso tur, duna tur boso, tur ku tin di boso parti pa e proyekto aki, anto pa boso siña hopi kos di dje. Anto nos tambe ta bin siña hopi di boso. Esei mi tin di bisa. Bon dia, bon dia. Mi nomber ta Bradley Stewart. Mi tin 21 aña. E proyecto aki mi ta yega algo hopi positivo. Mi ta kere ta un oportunidad sigur hopi bon pa Kòrsou i pa nos hóbennan. I mi mes ta un hóben i mi t'ei pa yuda guia bosnan tambe ku ta hóben riba e bon kaminda i prevení ku algu malu por sosodé. Esei. Bon, bon dia na tur presente aki tambe. Ami ta Bibi Gregorius. Ami ta hopi contento cu nos por a empresa ta sneaky aki na Curaçao. Pasobra mai ki trae Holanda mi tambe, pero a sneaky manera nos nan tin ya aki. Mi ta hopi contento cu e oportunidad cu nos tambe a haña. Pero awor aki mi ta pidi bosonan tambe manera tur mi coleganan a bisa caba hunto nos por logra locual cu nos ta buscando cu ta ami, mi mes y mi logronan. Danki. Un dje hobennan tempe ta taba den Bosla, un dje bon shortstopnan di pariba, aunke awe tin Pirates bisti. El a firma ku Dodgers, bai San Domingo, despues di esei el a bai hunga Hulanda, un di e mihó shortstopnan ku Hulanda konosé. A ke pará pa basta aña, e ta trèk esun na Hulanda, pero mi ke mi ta kere ta bon Riley no lehito pa bo mes papia ku e hóben aki. Anto instruí bisa nan kon bo mes eksperensiá na Hulanda i kiko ta spera aki na Kòrsou. Ok, Ben, danki. Hóbennan, bon tardi, bon dia. Bon dia. E ayudonan di Kòrsou, Ramiro, Bensi, Didi, Alma. Danki na Kenneth tambe di parti Santa Maria. Bosan tambe di skol di Pablo Duarte. Mi ta hopi kontentu ku e project aki a bini Kòrsou. Pasobra na Hulanda e project aki tin kuater aña kaba na Hulanda e ta un hopi éksito. Ando ta p'esei ta hopi kontentu ku Ramiro a tum'ei ku mi na e project na Hulanda. Anto wak e ta na Kòrsou ku e ta tum'el e over pa hasiel na Kòrsou. Anto ku bosan tambe ta tum'ei ku e project. Anto e project aki ta enserá manera Minister a bisa kon e project ta pa bosan tempu liber. Na Hulanda ta tempu liber. En bes bosan tempu liber bosan ta kana riba kaya, hunga aki, hunga aya. Kaminda bosan tin hopi talento, hopi talento bosan por hasi hopi sport. Por mira hopi desaroyo den bosan. Anto e proyekto aki ta pa bosan, e tempu ku bosan ta dediká ku normal di kore riba baiskel, bai seka amigu, sinta na kas, hunga riba playstation, tur bosan ta bin dediká bosan tempu riba vèlt ku e coachnan aki nan. Pa bosan tambe por tin un logro manera ami ami tin mi logro ku e otro coachnan ku meneer Kenneth Huerta. Ok, mi bisa un hopi danki, mi ta hopi kontentu ku e project aki na Kòrsou. Ok, finalmente nos no por keda sin menshoná esun ku ta bai tin kontakto ku skolnan. Esun ku tin ku bai traha hasi kontakto skol mayor, esun ku tin ku trèk bin ku e muchanan pa e kuerpo tékniko aki por hasi su trabou. Orlando! Nico! Nicolina, un di nos ex peloteronan, ku sa ex Warriors, ex peloteronan ku tambe a marka pouta den su ten i ku tambe ta ta hoben manera bo sa asina ki hunga den kampeonatonan internashonal, selekshon di Kòrsou. Nico. Gran danki. Pa pone emoshon su ku kuminsa papia. Minister Señora Dick, Minister di Hustisia, Felis dia. Organisashon di Santa Maria, Gobièrnu di Hulanda, Gobièrnu di Kòrsou, mi tin ku kuminsá na gradisí pa forma parti di e tim aki. Pa mi ta un honor di por pone mi amor pa deporte, mi amor pa hende huntu ku mi eksperensia i mi konosementu huntu ku e proyekto grandi asina aki. Mi ta konta ku bosan, laga nos ban p'e. Ok, Shana, a yega e momento pa nos e groepsfoto riba tereno. Cuminsa custuma cu solo, tera. Bosan ta bay riba yerba tambe, ta? Ta bay custuma riba yerba. Por cierto. Mi no sa ken a hinka e grupo aki den otro, pero mi ta mira generashonnan representante. Anto esei básikamente ta papia di sabiduria. Eksperensia ta mama di sabiduria. Right? Ata nan aki. Disfrutá di nan. Saka lo máksimo for di nan. Laga nan bai kas morto kansá. Rason. Kon ta bo nomber? Anthony, bo tin tur derechi papia. Bo tin rason. Bon dia, Minister di Hustisia, bon dia, Minister di Enseñansa. Bon, mi ta, mi ta haña e proyekto aki basta bon paso. No basta bon, No, basta bon, sorry. Bon, paso si mi no ta tin e proyektonan aki, no mi tabata den kata kore baisikèl perdiendo tempu. E kòki lo saka basta ku fo'i mi ku mi tin mi talento hunga beisbòl, dus saka algu fo'i mi mane e meneer donde meneer ai? Kere bo tras, bo tras. Ah te meneer aki, un shortstop, mi ta bo bira un shortstop tambe, esa kon. Mi ta haña danki pa hendenan ku a wòrdu di organisá, dus danki. Ami mes mi logro!